võite. Pikka aega ei ole Balti turniiri võitu Eestis tulnud, et võiks olla siis plaan selline, et see aasta on meie aasta. Ma arvan, et see on hea idee jalgpalliliidu poolt, et mängud viia ka Tallinnast välja. Kuidas ja milline see saam olema hakkab, eks seda ole näha Rakveres. Jah, kuues hooaeg on nüüd käimas või hakkab kohe. Et kuus aastat peaaegu juba seal olnud, et kõik on korras, olen sisse elanud ja klubi on tuttav, linn on tuttav, et kõik on tore ja mõnus. Koduklubis võib-olla on natuke rohkem selliseid igapäevaseid muresi, et ollakse samad inimestega ikkagi terve aasta koos, kus koondis me tuleme võib-olla nädalaks mõnikord isegi vähem kokku, et selliseid argi jagelemise ja selliseid asju on koondises vähem, et klubis natuke rohkem, aga mõlemal pool on ikkagi atmosfäär on hea.